pucuak sabana bulek. Bulek nan tunggang ka bumi, pucuak nan cewang ka langik. Urang nan tahu cadiak lai pandai, cadiak lai buliah ka baguru, tahu lai buliah ka batanyo. Aratinyo lah angku pangulu ambo, itulah nan tiang adaik sandi haluan, payuang panji marawa basa. Nyawo nagari adaik kato, hulu aia pumpunan buluah. Aianyo janiah tapian suci, lauiknyo lapek alamnyo leba, minuman kami nagari. Nan mahukum adia, nan bakato bana, nan mamacik taraju, nan bagatok, nan mamegang bungka nan piawai. Ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek mangadu. Mananyokan cupak dengan gantang, manarangi cupak nan tasali. Mangadukan paik nan tahampa, sarato ranjau nan lah lapuak, bari balabeh nan lah lipuak. Sungguahpun iyo nan sado itu. Mangko sarapeknyolah angku jo tuanku, imam, katik, alim, ulama, jimek sagalo jo guru-guru, sidang jumaik nan ampek jurai di musajik. Urang nan tahu bahadis jo badalia, balafa jo makna, mangajakan kulimah nan bapatah. Aratinyo lah sungguahnyo nan dimaik, tarang palito nan tiado padam, caminan nan tiado kabua. Tak saumpamo matohari di ateh dunia, tarang manerang cahayonyo manerangi sakalian alam. Wujud dan kito ambo Allah dari dunia lalu ka akhirat. Sungguahpun iyo nan sado itu. Mangko sarapeklah piasi kaji, hulu balang di tiang sapiah tulang nagari, pai bencong manangah koto, camanti api di pangulu. Kaki tangan di nagari nan manantukan dusun jo taratak. Sungguahpun iyo nan sado itu. Mangko sarapeklah lapisan manti jo pagawai adaik, urang nan cadiak candokio. Murik cati bilang pandai, murik banih kucindan murah. Pandai mauleh tak mangasan, pandai mambuo tak mambuku. Siek lidah pinta bicaro, baiak budi bukan kapalang, kasiah sagalo hamba rakyat. Sungguahpun iyo nan sado itu. Langkok sagalo bundo kanduang, limpapeh rumah gadang, sumarak tangah kampuang, hiasan dalam nagari. Kok iduiknyo bakeh rang manaja, matinyo tampek rang maniak. Ambun turuik aluang bunian, urang nan duduak di sukatan, ka undang-undang, ka Madinah, ka payuang panji, ka sarugo. Sungguahpun iyo nan sado nantu. Mangko sarapeklah sanak jo sudaro, karik baiak ipa jo bisan, sarato adiak dengan kakak, saisi bumi tanah nangko. Ditanai tanah nan sabingkah, disungkuik awan nan sadidi. Sahinggo rumpik sicampaik angin naiak, sahinggo awan simabua rampek turun. Nan saedaran Gunuang Marapi, salingkuang Singgalang jo Tandikek, nan sadirik Gunuang Pasaman. Dari Sirangkak nan Badangkang, hinggo Bayo Putiah Daguak, sampai ka Pintu Rajo Hilia. Sahinggo Riak Badabo Mudiak, sahinggo Sialang Marantak Basi. Sahinggo Sikilang Aia Bangih, sahinggo Taratak Batu Hitam. Hinggo Sipisak Pisau Anyuik, hinggo Durian Kapuak Rajo. Lantak Sipadan Rajo Mudo, Maraun Basa Ampek Balai, Mangkoto Alam Pulau Paco, Sumarak Joruang Kampuang Dalam. Hulu Jantuang Limpo Bakuruang, Buah Ati Tapian Mato, Suntiang Pamenan Bundo Kanduang. Ka Johor lalu ka Patani, ka Limun ka Batang Asai, ka Arab ka Gunuang Hatta, ka Ruhun ka Gunuang Cino, ka Makkah lalu ka Madinah, ka Buo ka Sumpu Putuih, ka Aceh ka Balai Janggo, lalu ka Ulak Tanjuang Bungo. Nan ka Koto Bapagayuang, nan barajo badaulat, tampek ambo manimbokan salam. Salam ambo nantun tabuko di ati nan amek suci, di muko nan amek janiah. Kamudian daripado itu, manyurek di ateh pintu, mangarang di tapak tangan, malompek nak jo batunggu, mancantuang nak jo balandasan, ka pakipasan rameh sambak batigokan. Ambo Ustaz. Di ateh tanjuang nan talatak, tampek mamandang lauik darek, kasian bana nan lah sudah. Tingga nan tak kunjuang tajapuik, budi nan tak kunjuang tahubuangan. Ujan labek batu balumuik, jalan sulik ka digantuangan. Murah dek urang nan ka pai, tapi sulik dek ambo nan ka babaliak. Lah tasuo kini ko lamo jo lambek, lah talalai kami dek bailo. Lah talamo apak mananti di dalam paranang ko, lah babari kami maaf sakali-lillah. Lah samo pulang dek apak. Lah sampai, Ustaz? Janganlah, Pak. Iyo, ambo tu Tumangguang. Iyo. Basa Angku Kayo. Tapi magak sambah titah ka kaki cimo jilih lelo jo sopan. Nan gadang kok kurang tambah, nan tinggi kok indak tanjuang. Kok kurang elok susunnyo mangko siriah, indak rancak dirinyo bak mambatua. Kalau kito barundiang di adapan Angku Pangulu nan gadang basa batuah, karano pun basamo maaf. Cupak panuah kantang balanjuang, pusako alam Minangkabau, di dalam luak jo lareh maruun basa jo. Jo salam sambah di anjuang, ukua jo langkau, kok talampau batingkah, barih jo balabeh, cupak dibantang kok batukai. Tapi samantang pun baitu, jikalau manuruik ukua jo jangko tando pangulu saandiko, sambah manyambah di pabanyak paganti siriah di jari. Lai, jo muluik nan manih, jo ati nan suci, bajalan Sutan barih. Aratinyo lah tamanjadi buah bana di Sutan ka bakeh badan diri ambo. Maagak di awal kalam cako kan lah lalu buah kabanaran apak nan taulaknyo ka bakeh kami lah nan basamo-samo sakali alek. Disimaan buah kabanaran apak di muko gayuang mangandaki sambuik, pusako kato mangandaki jawek. Kok bana kandak inyo, tantu satu payuang takanak sambuik, tabayang kato bari jawek, baitu bana malah. Tapi lah indak dikaji nan bak sagalo nantun. Lalu nyo indak dikaji, mah lah batariak di kami, bajalan baiyo, bakato bapulang. Di dalam pado nantun, di bisiak nan kadangaran, di imbau nan kalampuan, lah dapek di kami bulek nan sagiliang, tupiang salayang. Bulek lah dapek di bolang, tupiang lah tapi di layang, lah bulek tibo balek nan datang. Bulek lah aia ka pambuluah, bulek lah kato ka mupakaik, lah sarumpun mangko sarai, indak lupang mangko bunyi. Lah sapakaik kami nan basamo-samo. Di tantangan di gayuang nan ka manyambuik, tampak kato nan ka manjawek, buah ka banampak, tatumpah ka ateh badan ambo. Rago kami manariak pajalan baiyo, bakato bamulah, lah kanti buah ka disiman, buah ka banampak, lah baraman panjang. Dimisalkan mangko urang bajalan, lah jauah rantau ko nak tunjuang. Ditasbiahkan mangko urang mangaji, lalu tigo bak pasa ko nak tunjuang. Baa ko nak kunjuang taunang, mangko urang manyampuah, tabaliak mangko urang mangga. Maulak buah mangga, maulang buah ka banampak. Ko panjang nampak, singkek jambo ka pulangnyo. Ndak sabanyak gayuang ka sambuiknyo, ndak sabanyak kato ka jaweknyo. Dek lamo manunggu, dek banyak manunggu. Lai, nak bari ambo maaf siko jadi lah, dek Pak. Bana pulo lah ka manasihat. Bana, Pak. Sapanjang buah kabanaran Sutan nan ka tangah, iyolah dalam barih cubo labiah di lingkuang adaik. Kalau luan dikaji nan sado itu, mangga antaro ambo Sutan mah urang baranak babapak, kulik di sisi darah kubukian. Jikok mandapek samo balabo, kailangan samo barugi. Iko gayuang ka sambuik, kato bajawek di Sutan, bari tantang panjang singkek, labiah di kurang, kok di lahia samo kito bari maaf, di batin nak samo-samo kito pulang sajo kapado Allah. Kandak dibari, pintak dibari, pulang salah ka Sutan. Sudahlah, Sutan. Aratilah nan manjadi buah kabanaran di Apak, taduak kapeh badan di ambo, sapanjang buah kabanaran Sutan, iyolah dalam barih cubo labiah di lingkuang adaik pusako. Lalu nyo tu, nan pambarinyo di ambo kabake Sutan, syariat dipandang nyato, hakikaik urang dalam. Bahimpun adaik jo agamo, isi rohani duo dalam. Adaik jo syarak usah dipisahkan, samo kito pakai kaduonyo. Panjang singkek dipabuliahkan, ndak ka sampai ka baju. Ndak ado kodorek kapado kito, kito sarahkan ka Nan Kuaso. Bari magak panjang singkek, labiah jo kurang, di lahia dibari maaf, di batin kito pulang ka Nan Satu. Kandak kami bari, pintak kami palakuan, bana itu bak pamari. Sabananyo. Sapanjang buah kabanaran Apak, iyolah dalam barih cubo labiah lingkuang adaik nan bapakai. Lalu nyo tu, alhamdulillah, sanang ati sajuak dalam kiro-kiro. Bakano kandak lai buliah, pintak lai balaku, uleh nan salah pado sado takana, ulang nyo, Pak. Basiman kami, Sutan. Silakan, Pak. Mangko manitah malang ambo. Kalau basiang di nan tumbuah, manimbang di nan ado. Tumbuah sarupo iko bakini. Awa mulo kato disabuik, samo manyarah kapado Allah, samo manyunjuang titah Nabi. Di lahia lidah kito nan pinjang, batin hati mangatokan, Tuhan Allah, Rasul Muhammad pangulu kito dalam nangko. Tapi samantang pun baitu, di dalam narico lauik budi, alua nan indak nan mapitih, barih nan indak nan mailang, sajak nan indak nan malipo, bapakai juo sampai kini. Dek luruih tujuan adaik, ulasan suri nan tagantuang, isinyo gantang nan tatagak di dalam narico bayang adaik. Adaik nan batalago buek, cupak nan tarang samato, tagak di sipaik ka badiri, adaik limbago iko ko kini. Buah batang malapari, pucuak manimpo, aka jumbai dibao urang ka batikuang. Sungguahpun ambo tagak badiri, bukan tu ambo cadiak jo pandai, ujuiknyo duduak nan basimpuah. Kasa ambun kasa biludu, batantai bajaik tapi, batulak jo banang sirah, latak ampai di sandaran. Mintak ampun ambo kabake pangulu nan sadiri, duduak di tapi nan sadoan, madok ka tangah sambah sajo ambo manyimak. Kalilawa di Sungai Rimbang, anak ruso mato tarabiang. Kok gawa ambo tolonglah timbang, kok doso ampun labiah. Si jorong mangali lambang, pakai baju biludu gandun. Kok tadorong ambo manyambah, sakalian gawa baribu ampun. Bukan pambilang pangarampai, pambilang pangadi panguburan. Bukan mambilang karano pandai, mambilang untuak dipasambahkan. Dipanggang-panggang, digatok, ditirai-tirai, dibaka, tatangguak ikan gulamo. Dibilang-bilang, diatok, dicurai-curai, dipapa, dikambang satambo lamo. Satitiak bapantang ilang, sabarih bapantang lupo. Kok ilang curiang di batu, tulisan limbago tingga juo. Pambilang lumpuah lansek, tasisik ka ruang lantai. Ambo bilang sado nan dapek, nan tingga untuak nan pandai. Jikok disulam disuji-suji, bakinan sangkuik kain danta. Jikok ditanam dikaji-kaji, disabuik asa jo masa. Aso Allah, kaduo bumi, katigo hari, kaampek pintu manuai, kalimo aia sumbayang, kaanam arjo dalia, katujuah budak. Takalo maso dahulu, samusim maso sisuak, katiko langik basintak naiak, katiko bumi mantang turun. Nabi Adam awa patamo, Nabi Nuh rasul kaduo, mangko tajadilah di tanah dunia. Taantak ka tiang aras, taeda ateh kursi, kursi batabuak intan bodi, bapamato intan bidori. Baaleh jo kain suto, suto banamo Ainul Bana. Tanunan anak bidodari dalam sarugo nan tigo pangkek. Barisi kadudukan nan dipertuan Daulat Sultan Iskandar Zulkarnain, anak Jis alaihissalam, anak Adam nan kurang aso ampek tunduak. Mangko batiuiklah angin sidolak-dolai, babunyi gandang jo sarunai, sarato rabab jo kecapi, sagalo bunyi-bunyian di dalam sarugo. Takambang payuang umbua-umbua, tando alamaik basuko hati, kawinlah inyo jo anak Rajo Ruhun. Sehat takadi Allah, Allah Ta'ala kayo sungguah. Mangko dapeklah anak tigo urang laki-laki. Nan tuo banamo Maharajo Alif, nan tangah Maharajo Depang, nan bunsu banamo Maharajo Dirajo. Basuo di dalam tambo. Nan sajurai ka Bunuang Ruhun, nan sajurai ka Bunuang Cino, nan sajurai lai turun ka Pulau Ameh Paco Nangko. Manuruik carito si Tambo Alam, pihak Sultan Maharajo Dirajo nan taniaik dari ati nan tacinto dalam kiro-kiro, nak balaia inyo di maso itu. Di ateh dandang nan sabuah, jimek sarato nan tuo, nan cadiak pandai, Datuak Sri Dirajo jo Cati Bilang Pandai, nan datang dari nagari basa, ikuik diputi Indo Jati. Dek lah lamo dandang balaia dalam lauik baharulah, tampaklah api bakijok-kijok di ateh puncak Gunung Tantui. Gunuang banamo maso itu banamo Gunuang Barapi. Biro ari Maharajo Dirajo kapado Cati Bilang Pandai. Ditujukan dandang ka sinan, ditunyo cahayo lah ilang, galap gulito di maso itu. Hujan patuih bukan kapalang, patuih tungga barantang-rantang, kileknyo barapi-rapi. Lalu tadampa dandang ka sinan di puncak Gunuang Marapi. Di mano titiak palito di bulek kelong nan batali, di mano turun niniak moyang kito, iyo di puncak Gunuang Marapi. Sirawik bari bahulu diasah mangko bamato, lautan malah sajo dahulu baru ado Pulau Paco. Sinanlah sirangkak nan badangkang hinggo buayo putiah daguak di bawah batu angko putiah. Di Bukik Patah Batigo, itulah Bukik Patah Sambilan banamo Bukik Siguntang-guntang. Konon manuruik caritonyo, bukik nan tidak barangin, lurah nan tidak baraia. Di sinanlah bintuak nan barayun di bawah labuah sitimbago dakek nan mundi nan maselo. Dek niniak moyang kito di maso itu, dibueklah dusun jo taratak sabalun bakoto jo banagari. Di situlah awal mulo mancancang jo malatiah mambuek tampek sorang-sorang. Dirambah samak jo biluka, ditaruko sawah dengan ladang. Samaso batanam barubilah, samaso badeta ditaukiah, samaso bapinggan bapanarahan. Mangko dibueklah sawah satampang maniah, makanan urang tigo luhak sarato rumah dengan tanggo. Dek lah lamo musim bajalan, alam batambah leba juo. Mangko dibueklah koto ampek buah. Partamo Koto Pariangan, nan kaduo Koto Padang Panjang, nan katigo Koto Sikaladi, nan kaampek Koto Guguak Ampang. Pariangan manjadi tapuak tangkai, Pagaruyuang pusek tanah data, tigo luhak urang mangatokan. Adat jo sarak nyo bacarai, tampek bagantuang nan basakah, tampek bapijak nan batabang. Abih tahun babilang musim, bumi bulek, alam baputa, urang batambah kambang pulo. Mangko dibueklah gala duo buah. Partamo gala Datuak Katumangguangan, nan kaduo gala Datuak Kapatiah Kabatang. Saibu saayah bukan, surang nan gadang, surang nan ketek, nan manyusun adaik di pusako di Pariangan Padang Panjang. Adaik di Datuak Katumangguangan, nan babarih, nan bapaek, nan bautua, nan bakabuang. Pegang nan leco jo katian, curiang barih dapek diliek, cupak panuah gantang mambubuak. Anak urang di Tanjuang Balulak, nan ka pai ka Kubang Putiah, singgah sabanta di Balai Aka. Eloklah adaiknyo tigo luhak, haluan Datuak Kapatiah, urang barajo jo mufakat. Dibuek adaik, dikarang undang-undang, disusun tangkai ciek-ciek. Dibubua di kabek arek, dipatukan ka tiang nan panjang. Mangko dibueklah adaik ampek rupo. Partamo suri tuladan, nan kaduo ukua jo jangko, nan katigo barih balabeh, nan kaampek cupak jo gantang. Itulah barih balabehnyo dari mudiak sampai ka hulu, kok tasigi di panyato, itu bajajak nan dahulu. Ukua jo jangko kok tak tarang, susunan niniak moyang kito. Dek rancak kilek loyang datang, intan sangko kilek kaco. Lah bauyah bak sipasan, kok akiak lah bajajak. Muluik pangulu nan masin, pandai bagaua jo urang banyak. Gantang di Buni Caniago, cupak diambiak kasukatan. Adaik mamakai sarak mangato, ujuiknyo satu balain jalan. Nak ilia kindo giri, singgah sabanta di Ladang Panjang. Di mano mulo adaik badiri, iyo di Pariangan Padang Panjang. Mangko dikaranglah undang-undang nan duo rupo, urang luhak dengan rantau. Luhak dibari bapangulu, rantau dibari barajo. Nan sakonyo turun-tumurun, pusakonyo jawek-bajawek, sampai sakarang kini nangko. Eloklah baladang ka Singgalang, pado marambah ka Tandikek, nak baladang bakabun bungo. Jikok dirantang namonyo panjang, eloklah dipunta namonyo singkek, singkek diambiak sakiro ka paguno. Ujuik sambah barundiangan, nyato lah taulak ka ukuran, tabayang barih jo balabeh. Bana baandai kato lidah. Dek curiang barih dahulu, dek andai pusako lamo. Kalau basiang di nan tumbuah, manimbang di nan ado. Tumbuah sarupo iko bakini. Jikalau kito iduik di ateh dunia nangko, iyo malah, basaumpamo basi bapucuak patah, basumbiang, di baliak kayu bapucuak layu. Takalo takampo nyawo dengan tubuah, bapalun kulek dengan tulang. Manaruah raso sakik di bujo paniang, tarabiah mati ratehnyo. Baramulo mati itu wajib, seperti firman Allah dalam Al-Quran, "Kullu nafsin zaiqatul maut." Setiap yang bernyawa akan marasoi mati. Barang ka mano kamu mandapek, ka dalam karanda basi sakalipun, namun ajal akan tetap manimui kamu. Baiaklah sakarang bakini, lah basuo bana manuruik pituah nan tuo. A nan manjadi pituah nan tuo. Nan barulah namonyo pakiah, tak banda di baru lai. Ajarulah datang mamanggia, tak dapek batangguah lai. Sirawik di ateh karambia, diambiak lalu diampehkan. Malaikat mauik datang mamanggia, ajarulah datang manyampaikan. Pihak kapado baliau nan ko, Angku Datuak Tumangguang nan Basa. Iyolah malang nan tarayia, mujua nan tatulak. Mangko malang nan tapinto, lah singkek umua, lah panjang langkah, batadahulu baliau nan ko daripado kito. Kok lai buliah pintak balaku, iduiklah baliau ko sahari duo ari lai, sabulan duo bulan lai, satahun duo tahun lai. Kok iduiknyo kabake kito ka batanyo, mananyokan barih jo balabeh, mananyokan adaik jo pusako. Tapi baa lah mangatokan, dak dapek sakambak padi dek palam padi lah ruruah, dak dapek sakandak ati kuaso Allah nan Maha Sungguah. Ka mano jalan ka baliak, ka rumah rajo ruhun. Pulai bapangkek naiak, manusia batanggo turun. Pulai bapangkek naiak, mambaokan rueh dengan buku. Badaun bataruak mudo, baputiak babungo kambang. Manusia batanggo turun, maninggakan barih jo balabeh, maninggakan adaik jo pusako, maninggakan baju kabisarannyo. Lah mati urang dibuo, sia lah nan ka mamegang sapiknyo. Lah tadahulu baliau nan ko, sia lah nan ka manyarungkan baju kabisarannyo. Biliak-biliak tabang ka samak, tibo di samak mancari makan. Patah sayok tabang baranti, tasuo di tanah banto. Dari niniak turun ka mamak, dari mamak turun ka kamanakan. Patah tumbuah ilang baganti, pusako tingga di nan mudo. Ramo-ramo sakumbang jati, katik indah pulang bakudo. Patah tumbuah ilang baganti, warih lah ado ka manjaweknyo. Bari magak di warih nan ka manjawek, di pusako nan ka manolong, di barek nan ka mamikua, di ringan nan ka manjinjiang, nan ka manyaruangkan baju kabisaran Angku Datuak Tumangguang nan Basa. Di ateh bulek nan bagiliangan, di pipiah nan batapiakan, di mamak barek sapikua, ringan nan sajinjiang, jimek jo anak kamanakan, sarato jo urang sumando, nan sakali silang nan bapangka, karajo nan bajunjuang. Dulu bagala Apak Datuak nan Kasati, kini dilekkan gala kabisaran Angku Datuak Tumangguang nan Basa. Lampisan di baliak itu, tantangan condong ka manungkek, lamah ka manaua. Dulu bagala Pak Sidi Majo Basa, kini bagala Datuak nan Kasati. Lampisan di baliak itu, di tantangan suntiang pangulu, tetap Pak Sutan Tumangguang. Lampisan di baliak itu, di tantangan tuo kampuang, Pak Datuak jo Ampono, tetap. Lampisan di baliak itu, di tantangan bundo kanduang, tetap Kak Ian, Kek Yus. Itulah urang nan ka malakekkan ikek nan sagelong, payuang nan sakaki, di karih nan sabilah, di tombak nan sabatang, di pakaian nan sapatagang. Adopun sipaik baliau Angku Datuak Tumangguang nan Basa, edaran bumi jo langik, urang nan arih jo gunawan, cadiak candikio, cati bijaksano. Ibaraik kayu gadang di tangah koto, nan ka manahan galombang galombang angin. Leba uriknyo bakeh basilo, gadang batangnyo bakeh basanda, rimbun daunnyo bakeh balinduang. Rumah gadang sandialuan, tampuak ameh batang suaso, payuang panji marawa basa. Ka pai bakeh urang batanyo, ka pulang bakeh urang mangadu. Aianyo janiah, sayapnyo landai, hukumnyo adia, katonyo bana. Jikok maukuak iyo samo panjang, kok manimbang iyo samo barek. Kok indak dikajinyo nan sagalo nantun, atehnyo nak ka bapucuak, bawahnyo nak ka baurek, di tangahnyo dibuek kumbang. Baitulah warih daripado Nabi, baitulah pituah di nan tuo. Lalunyo tu, kok batamu di alek nan bajamu, nak dibaok malam sasandiang, duduak sajamba, makan sapantang, sapajaten juo malah andaknyo. Kok batamu di labuah nan bolong, di pasa nan rami, leng itu sajo kito buek galanyo nan ka sapinantun. Kok di dalam buah kabanaran ambo, lah ambo tampuan ka manamukan bakeh lokasuliknyo. Sakian sambah titah nak lun pulang ka hadapan angku pangulu nan gadang baso batuah, sarato guru, sarato kito nan. Sakian salam nan ka tangah, harap bunyi nak kambali pulang maklum bakeh angku, bana itu buah kabanaran apak. Iyo bana, Sutan. Sapanjang buah kabanaran apak, didanga lah baiak bunyi, dipandang lah elok rupo. Tareh nan bak diindam, janiah nan bak dibasuah. Tarang bak bulan 14, tarang kito lah nan basamo. Lalunyo tu jikok mangak di ambo, sakiro gayuang alah basambuik, sakiro kato alah bajawab, bana lah bulang. Bakini ko tantangan gayuang ka putuih, dikawek nan ka kameh, atau dikandak nan ka mambari, dipintak nan mampalakuan. Karano kito barundiang di depan sumbilang angku pangulu nan gadang baso batuah, dari siko ko sakiknyo maimbau, matinyo barapek mananti apak jo pintahan, bamailah pun dah, lah sampai pulang ka apak. Lah sampai di Sutan. Dah lah. Yo, jadi, kita buat Tumangguang. Yo. Basa. Angku Tuah, Angku Kalek. Tapi magak sambah jo titah, taratik jo mucikih, elok jo sopan. Nan gadang kok kurang tamba, nan tinggi kok indak tangguang. Kok kurang elok sasunnyo mangko siriah, indak rancak dirinyo bak mambatua. Karano kito barundiang di hadapan Angku Pangulu Gaek Gadang Pasa Batuah, karano pun basamo maaf. Lah sampai di Sutan tadi. Aratinyo lah dapat jadi buah bana di Sutan ka pakiah badan diri ambo. Cukuik magaknyo di ambo, baru sapanjang buah kabana nampak nan ambo ulang. Di dalam pado nan tu lah nampak pulo kilek payuang nan ka kaki, kilek carabin nan ka muko. Aratinyo bana kandak nan dibari, pintak nan talakuan. Bari tantangan kandak nan ka mambari, dipintak nan ka mambalakuan. Karano ayam ko barinduak, tarago bajunjuang, ambo bajalan ka muko. Lai nan basampuan ka nan tinggi, tinggi sandan ka nan gadang, bana mananti jo pak jo panitahan, bana batua lu. Sapanjang buah kabana Sutan nan ka tangah, iyolah dalam barih sibalabeh di lubang adaik nan bapakai. Kalau alun dikaji nan sado itu, kalau ka basampuan Sutan ka nan tinggi, basandan ka nan gadang, lai nan salah baranti nan basar. Sampai ya, Pak? Sadolah, Sutan. Aratinyo nan manjadi buah kabanaran di Apak, kato pakiah badan diri ambo. Sapanjang buah kabanaran Sutan, iyolah dalam barih sibalabeh di lubang adaik pusako. Lalunyo tu, mako nan ka basampuan di Sutan ka nan tinggi, ka batambah ka nan dalam, maliang nan karas, sipaik mananti nan dalam, itu lah bana. Di mana, Sutan? Sapanjang buah kabanaran Apak, iyolah barang mulia lah. Lalunyo barang mulia lah. Mako nan ka mananti Apak, lai masalah, sakini ambo mungkin datang dulu, Pak. Silakan, Pak. Mananti, Sutan. Silakan, Pak. Oke, Dek Kayo. Ketua. Aratinyo lah sambah jo panitahan ambo tibokan kabake Angku, raso jokok magak nan sabanta ko, karano lah bujua balapeh ambo di Angku tantang gayuang manyambuik kato manjawab. Buah panitahan nan sakaji silang bapangka, karajo nan bapokok. Jokok magak di ambo. Sakiro gayuang lah basambuik, sakiro kato lah bajawab, bana lah ulang. Bakini tu tantangan kandak nan ka mambari, pintak nan ka lakuan. Atau di gayuang nan ka putih, di kawik nan ka kamih, iko lah sakik nan maimbau, mati murapeh, kabake Angku lah nan basamo pangulu nan gadang Pasa Batuah. Basamo pulang kabake Angku. Monggo. Yo. Mana Angku? Sampai Angku. Aratinyo lah nan manjadi buah pambari Angku taradok pakiah badan diri ambo. Sapanjang buah Sutan ko diajar tadi, ya. Lalunyo tu. Mako karano itu nan manjadi Kano kami tu, pabisa tarang Sutan kabake kami nan basamo, lai nan salah dek kami surang baduo, baduo batigo, lai kami caliak bajalan dek iyo, kato mulah mananti Sutan panitahan nan bamulai parundiangan. Mano itu buah pambari Angku. Sapanjang buah pambari Angku, iyolah dalam barih jo balabeh lingkuang adaik di pusako. Lalunyo tu, baka nan ka batariak Angku jalan dek iyo, bakato mulah nan salah, bana mananti nan itu, basamo pulang ka Angku. Lagi lah, iya. Ambil tu, Cak. Cukup lah, Cak. Sama tak banyak lah. Alik tu, ya. Dari sekolah. Aku nak ambil dulu. Hah? Aku minta dalam kilek. Pambayar. Hah? Pambayar. Kan? Alah, Angku. Alah, mati lah tu. Alah, nak. Dia lah tu.